Ibiyimihla yokugqibela, besezibaliwe iintsuku. Ingekho ntle noko impilo, bese ndiwabona amathunzi. Wavela wena Thixo ephupheni, wathetha ngezwi ndakumamela. Undinikile ithuba, wathi mandithethe ngomthandazo ndicele. Ndibeko ukuvalelisa ngaphambi kokuthi ndiyikhabe ibhekile. Ndicela ukubulela Thixo ngobomi. Ndithe Nkosi Bawo ngothando lwemihla. Wena usolulile isandla sakho wandenzela inceba. Wawafezekisa namaphupha wandizisela indumasi. Ndiwuhambile umhlaba ndazichatha nentliziyo ndaphilisa. Ndizihlanganisile neempintshi kwampontsho ajayiva amapantsula yagqumzela igqom ndawenza umlando. Wena undiphile impilo wandiboleka nesihlobo ndaxhathisa. Ndathi ngembewu ndatyala lwavela usana luntofontofo ndathi ngusponge igama ngoba lona linomtsalane liyathandwa ngabantu. Ndibe namehlo ndabona enkosi bawo, ndibe nendlebe ndamamela. Wena undinikile nezandla ndenza, wandipha iinyawo ndanyathela. Wena undiphile ingqondo ndaqiqa, ndatsho ndakwenza konke okuhle. Well, I guess if you were to ask me, mna akukho ebendinokucela okungapha koku. Endiza kwenza ngumbulelo kuwe Thixo, ndithe Nkosi Bawo ngakho konke. Ndenzile kwanele kwaye nawube mhle kum.